an desam lane dernier, inpe avan, diesel monte, dal pouri monte. Diesel ti monte, dal pouri ti monte, pa ti konpran bien. Dal pouri ti sorti 12 roupi, ti vinn 15 roupi. Nou ti ena vann lekol lane dernie. Ti ena an 2014, pou nou vinn 2015, ti ena enn seri de bes, apepre sink a sis bes, du prix de l'essence et du diesel. A okenn moman, bann vann lekol pa ti reperkit sa lor le pri pou bann vann lekol. Lane dernie, an desam, nou ti ogmant li. Se pourkwa le gouvernman pa kapav demisione depi dan so rol pou li vinn nek pran, dir ogmante parski ala, li ena enn kalkil, ena enn formil, ena tel, tel zafer. Li bizin survey so marse. So marse est totalman lib e bann komersan fer seki zot anvi dan sa marse la. Se inakseptab. Nou pe demande ke revwar sa alabes. ASIM pe demande ki revwar se pri alabes. Dezieman, nou pe demande ki reget bann kontribision e bann diferan tax, reget sa bann kontribision la alabes la osi. Pa kapav kontigne tann bann konsomater a se pwin. Trwazieman, retir tou tax lor kontribision. E bizin donn toultan ransegnman, transparans lor tou sa bann sif la, ikonpri lor gaz menaze, lor bann